E te iwi, ko Matariki kei te rangi, anei te hōtaka o Something for the People kei te whenua. Kia ora. Tēnā koutou, let's go! E hoa mā, ko te hōtaka whakamutunga, te terenga tuarua o Something for the People. Kei te pēhea koutou tokotoru? E tino ora ana. Tino ora ana e hinapōuri ana. Koinei te hōtaka whakamutunga o tēnei terenga tuarua. Te terenga tuarua o Something for the People. Wow! Nā wai i teka, ka pēnei rawa te roa o tēnei hōtaka, ka, well, ka whakaaehia kia mahi tētahi hōtaka pēnei. Ka whai tautoko. Āe, āe, ka whai huruhuru, ka whai teihana. Nā reira, e tino mihi ana ki a koutou. Āe, āe, āe. I te mea, nā te nui o ngā iwi i tautoko, kāore taea ngā teihana te whakahē. Nō reira, manako kei te pērā tonu. Hoi anō, Chief, e te tuahine, ko te hōtaka whakamutunga tēnei. Kei te pēhea, kei te pēhea, he aha ngā akoranga, he aha ngā wheako kua heipū mai ki tō kete i roto i tēnei terenga, te terenga tuarua? Ā, well, tētahi wheako matua, ko te mōhio ki te uh, oho moata. Oh, ai. Nē, nā te mea whakaraka me oho ānipiki. Mm. Ai. Ā, ā, i tua atu i tēnā, ko te, kei te ngana tonu a Ani ki te ako ki te uh, whakatū i oku tungāne, nei, kia whai wāhi au ki te kōrero. Ai, ai. Engari kua pai ake He, he ki tāu nei whakapae i tēnei terenga. Tino pakari koe i roto i ngā wiki. Ai, he uaua tērā, nō reira e mihi ana ki a koe. E mihi ana i tō maia. Ai, ai. He, he nui ngā, ngā akoranga reo Māori. Ai! Kia ora. Te whakatika i, i aku tini hapa, otirā i a Shane tini hapa. Engari, e, koira tētahi o ngā akoranga nui. Engari he rawe, he rawe ki au tēnei hōtaka i whakahuahia tēnei i te tīmatatanga o te tau. Koinei anahe te hōtaka parakuihi reo Māori anahe. Ā, e whakatairanga ana i tō tātou reo Māori unapologetically. Āe, koia. Nē, nō reira, koirā te, tētahi o ngā um, kaupapa nui i tau ki taku ngākau, me te nui o ngā mihi e pari nui mai ana i te hunga e ako ana i te, i te reo Māori. Nō reira, e mihi ana ki a koutou. Nō reira, kei noho koutou ka pōhēhē, ka noho noa iho a mātou i te maunga o mihi ki a mātou anō, kāo. E haere ake nei. Ha, ahau? Pēhea koe? He tika tāu. Ā, e tiki ana au i ō kōrua whakaaro katoa, ā, koirā ōku whakaaro. Ā, oho moata, mea nui tērā. Ā, ehara i te mea ko te oho moata erangi ko te whakarite ahau kia haere ki te moe moata. Nē. Āe, nā te mea tēnā. He rūrū ahau, ā, ā, nō reira he uaua tērā, ā, ā, me, me ngā hapa. Ā, tērā pūrari mō. Hoi nō. Mō tātou. Oh, tauha ko Anaha. Hoi anō, e te iwi e haere ake nei ko te wāhanga o Something for the Pūrongo People. Kia ora. I te tatari koe ki au? Ai, i te tatari tonu au ki a Tere. Oh, okay. E oho tonu ana. Engari he rerekē tēnei wāhanga whakamutunga o Something for the Pūrongo People, nē? Ehara, ehara. Āe, i te mea koinei tā tātou hōtaka whakamutunga o tēnei terenga e te iwi, kua whakatahahia atu ngā, ngā news, kua tīkina atu ngā kaupapa hirahira e rima, e ai ki a tātou i roto i tēnei tauhou Māori, Well, e ai ki ētahi o tātou. E ai ki a Something for the People. E ai ki a Something for the People. Ā, ehara i te mea he, he kaupapa i whakanuia, i whakamānawatia e tātou, he kaupapa i whakatangi rānei i a tātou, pēnei i te Koroneihana King Charles. Um, engari koinei, e ai ki a mātou, ētahi top fives, nē, hei whakaaro ake mā koutou. Tēnā, tākupuhia mai tō top five ā, i roto i te tau Matariki kua pahemo ake nei. Nā, kei te tihi o tēnei, ko te Huripari Gabriel i tau ki runga ki te motu whānui i tēnei tau. Nā, ā, mōhio tonu tātou 11 ngā uri i mate i tērā o ngā huripari, ā, me ngā taiāniwhaniwha, ā, i tau ki runga ki a tātou. Te nuinga i roto o te, ā, te rohe o Te Matau a Māui o Ngāti Kahungunu, nō reira ko koutou kei te rae o ngā whakaaro i tēnei wā nei, ā, neke atu i te, te 20 miriona tāra. kake ake te nui o ngā pūtea i tukua ki te whakamahu i tērā momo āhuatanga. Ā, ka mutu i tērā wiki tonu nē, i, i kaha te, te, te hau mai anō Tāwhirimātea ki runga i Te Tai Rāwhiti whānui, ana, kua rarua anō ngā piriti, ā, nā reira e whakaaro nui ana ki a rātou katoa. Engari ko te whakamīharo ia, ko te manawa tītī o te iwi Māori, nē. I roto i wēnei momo āhuatanga, ngā parekura ka tau ki runga ki a tātou, ka māia ake, ka whanake ake, ko te māiatanga o, o te iwi Māori, ana ko Highway 35, ā, ko te kaupapa Te Aorere tētahi, ā, ka toko ake. Ehara i te mea i whakawhirinaki noa tātou ki runga ki te kāwanatanga, engari i eke, i puta ngā iwi o Te Wairoa, o wai ake rānei ki te whakatika i a rātou anō, nō reira, āe, e mihi ana. Nama rua. Nama rua, a Te Matatini. Te Matatini i tū ahakoa ngā, ngā tohe, me tū rānei Te Matatini kāore rānei i runga i te whakaaro nui ki ngā pārurenga o te huripari, engari i tū. Me te hirahira rawa atu o te kaupapa. Tika. Koinei taku, nā te mea koinei te hōtaka whakamutunga mō tēnei terenga, ā, kāore tā, tātou e, e rīria. Ā, nō reira, out of ten, he aha ngā whakaaro ka mutu me aha e pakari, pakari ake ai te kaupapa mō te wā e tū ai ki roto i a koe, ki roto i te kāhui maunga? Ko tētahi tino tūmanako ka hoki anō ki Whakaata Māori, te mana whakapāho. E, whaka, e, e pērā hoki ana ōku whakaaro. I te mea kei te kōrero tātou, ehara i te mea āe i miriona tāngata i mātaki i te reo tātaki, engari he kaupapa mana motuhake tēnei. Tika. Nē, ko te iwi Māori, koinei te kaupapa a te iwi Māori, e whakapono ana au, ko te tūmanako o te ngākau Ka whakapāhotia tā tātou kaupapa e tō tātou hongere pouaka whakaata tonu. Ka mutu, ki a au, ka, ka pukuriri mai ngā iwi ki a, ki ahau, kia, ki a, ma, ki a māua ko Kereama, kei te pai koe. Ā, erangi. He, he, he Tairāwhiti koe. Āe. Me maia hoki te Matatini i roto i tēnei kōwhiringa. Āe. Me maia hoki rātou ki te kī ake, He kaupapa mana motuhake tēnei, kāo. Āe, tērā pea kei korā ngā mānukanuka, ngā, ngā, Āe, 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 āe. ngā pōraruraru. Erangi, he kaupapa mana motuhake te, tēnei, nō reira, kei te hīkoi ngātahi tātou. Koia. Nama toru. Tuatoru, ā, i, i harikoa ētahi, i, i pōuri ētahi, i riri ētahi i tēnei kaupapa tuatoru, ko te rihainatanga o Jacinda Ardern. Pi, kaupapa nui tēnei. Kaupapa nui. I te āporo nui ahau i te wā i rihaina a Jacinda, ka mutu ko te iwi i reira i tino pāpouri. Ki te rongo, ka mutu ko rātou i mōhio nō Aotearoa ahau i mea atu, oh, kei te pēhea koe, ā, ko rātou kē i te tangi, ahau nei āhua, oh, āe. Koira hoki te āhua i Ingarangi, mōhiotia ana a Aotearoa mō Jacinda Ardern. He, he, he rangatira, he kaiārahi Ātaahua ia, ā, ka mutu i oti ai ētahi mea whakamīharo, pēnei i te pana i ngā pū, nē, i te, i te parekura nui i tū ki Ōtautahi, tere tonu tana kī kāo me tika, nā, ā, aukatihia ērā pū, ātaahua tērā. Ā, me, me. Oh, te kōwhiori, te wā o te kōwhiori. Āe, e tino, e tino. Tino nui tēnei, i rongonui tēnei. Tino maia ana mahi. Mēnā he tangata mātakitaki koe i a Grey's Anatomy. I kōrerotia ia i runga i tērā? Āe! Wow. I te hōtaka o Grey's Anatomy e hoa mā, i kōrerohia Aotearoa me te aukatinga o te kowhiori i konei. Āe, āe. Duits. Hoi anō, kei te whakatuwhera koe i tētahi rua ināianei. Hoi anō, hoi anō. Mēnā e whakaae ana koe ki āna mahi tōrangapū kāore i te whakaae raini, he kaupapa nui tonu tēnei mō Aotearoa. Āe, ana, ka aroha ake ki a ia me tōna whānau nā runga i ngā āhuatanga mōrikarika i pā ki a ia, ei, i runga i tana kōingo ki te tāwharau i tōna iwi. E, whakaingoa i tana tamaiti ki te ingoa Māori. Oh, āe. Mēnā kei, oh, hoi no, he, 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 he forward thinker tērā. Āe. Nē. Tuawhā e te iwi, um, nā, i a tātou e kōrero tangihanga ana, ā, ko te matenga o Kuini Irihāpeti, ā, me te koroneihana tuatahi i roto i ngā tau 70. Āe. 70 tau ia e noho ana, ā, ko te Koroneihana o Kīngi Tiare anō hoki tētahi, ā, i toko ake te pātai kua tae te wā kia, kia poroa e Aotearoa tērā here ki te Karauna o Ingarangi. Āe. E whakaaro, no, koina te, te top moment, nē? Kaua ko te. Well, tērā kaupapa. Āe. Yeah. Tuatahi ko te tangihanga, tuarua ko te, ko Kīngi Tiare, tuatoru ko te. Nā, i reira koe i taua hui rā i te wā i takahia a Kīngi Tūheitia, nē, e, e rongo tonu ana koe i tētahi momo kare ā-roto i, i tēnei wā tonu nei? Oh, ka whakamīharo tonu au i te pai o tā Ngira. Whakatakoto i te kupu kōrero, i te reo Māori me te reo Pākehā, hei tauira mō tātou katoa te iwi Māori, i te mea i tino ātaahua tana meke i a rātou i runga i te aroha. Nē. Engari kei taku mōhio kei te whawhāwhā tonu, otirā a MFAT, Te Manatū Aorere anō hoki i tērā kaupapa, kia tika te whakamana i ngā tūranga Māori, tūranga teitei i roto i tō rātou tari. Taku mōhio kei te aro rātou ki te tuku whakapāha ki te Kīngitanga, ka whakaeke atu ki runga o Tūranga Waewae, āhua breaking news tēnei hoi anō. Ka pai. Ka whakaeke atu ki runga o Tūranga Waewae ki te hohou rongo. He pai tērā. Nama 5. Nama 5, ā, ko te, āe, ko te putanga o te ihu o te kapa Black Ferns. I te whakataetae o te ao i tū ki konei. He pai tērā. Ia. Ruahei Demont, uri o Te Whānau-a-Apanui, koia te, te, te tuawahine o tērā kapa, ā, i tēnei tau. Ka mutu i, uh, kei runga i ngā podcasts, Something for the People, Arataua Podcasts, i uiuitia ia, te ringa tuatahi. Te ringa tuatahi. Te ringa tuatahi. Uh, nō reira, āe, e mihi ana ki a rātou. He āpititanga wā kōrua ki tērā rārangi? He awau. Āe, um, Ko Rangi Mātāmua, New Zealander of the Year, koina tētahi o aku tino. Um, hoi anō, ko taku mihi nui tonu ki a Mātaatua waka. Nē, ka whakaaro ahau ki te momo i a Ruahei, um, ki a Tweedy, uh, ki te whānau Waititi, uh, Rob mā hoki, nē, kua i whakanuia rātou e o tō rātou rahi o Te Whānau Apanui, nā te mea he Emmy, he Grammy, he... Oi! He, uh, he Tika taua hui rā. Champion. Ai. Ah, he, he toa champion. Whakaihu waka i te matatini. Ui, ui, ui. Black Ferns, nā reira koutou o Te Whānau Apanui. Yep. Do it. Te iwi o te tau ko Te Whānau Apanui. Ai. Ko, ki ai nē, ai. ai. Mēnā ka āta whakarārangi tātou, nē? Ai, ai, ai. Te Whānau Apanui, hei. Ai. Tēnā koutou, tēnā koutou. Rawe. Ai. Um, āhua huiki pea tēnei, he ringi. Whatever. Um, puta mai whai korero apps nama rua i tēnei, i tēnei uh, tau Māori. Um, mea nui tērā. Uh, he, he whakaae ana au, te iwi o te tau. Whānau. Tana whānau whanui. Te iwi o te tau. So koina top 5 moment tēnā. Ai, how, how, pēhea koe? Ā, o Korangi Mātāmua tētahi o aku. Um, ko te whakanui hoki i te rā whānau 60 o taku māmā. Oh, āe! Nā, nā, ko te take i whakaarahia ai e au tēnei kaupapa i te mea kei te piringi au ki te akiaki i a tātou kia, kia um, whakanui tātou i a tātou anō i te wā o te ora. Koia. Kaua tātou e tatari kia, kia takoto kiri mātao o tātou mātua kātahi tātou ka whakarangatira i a rātou. Āe. Ahakoa i tino kaha tā mātou ko aku taina tuahine tohe, tohe. Kāre kore. He huarahi whakarīrā hoki i a mātou. I pērā hoki, pērā hoki i te tānga o te kauae o taku māmā i pī ki hui whānau tērā. Āhua un, unspoken word ture tēnei. Waiho ngā take ki te taha. He kaupapa ātaahua tēnei. Ai, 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 ai. Oh, he pēnā Engari anō i hoki tutuki, ki i tutuki, whakapai pai hoki pākihi. tā koutou kaupapa. Ai, ai, reka ngā kai, reka ngā kai. Uh, hoi anō, uh, e te whānau, uh, mēnā raini kei a koutou ētahi uh, āhuatanga ātaahua i puta i tēnei tau, tēnā, tākupuhia mai, pai ai tā mātou wānanga whakarapa uh, ki, ki te pikitia nei, uh, hei kai mā tātou katoa. Hoi anō, e te whānau, e haere ake nei ko te wāhanga e kīia nei ko Something for the Matariki People. Ooh, ai, mea hou tērā. Mea hou, mea hou, ka pai. Ah, ah, ah. Hoi anō, um, arā noa atu ngā kaupapa um, hei wānanga mā tātou, ina rā hoki koia tēnei ko te season, nē? Nāna. E whakamānawatia ai a Matariki hoi anō hei huaki uh, i te kaupapa, uh, otirā i te whare wānanga i tēnei atatū. I haere te tangata nei a Montel Tivoli ki tētahi o ngā whakangahau, ā, Ki reira ia wānanga ai mēnā ka whai wāhi atu ia. Mēnā kei a ia ngā pūkenga, hoi anō, anei te wāhanga o Montel Tivoli. Mātaki mai! Mānawa mai e te putanga o Matariki, tēnā koutou kua tae mai ahau ki te kura o Rautāwhiri ki ngā whakaharatau o tēnei kaupapa e kīia nei ka whetūrangihia. He kaupapa tēnei nā Te Whare Tapere o Te Arawa hei whakanui i a Matariki. Whai mai! Kia ora, ko Sophie Williams ahau. Kia ora, ko Matiu Hamura ahau, he uri māua nō Te Arawa. Ko māua ngā kaihautū o Te Whare Tapere o Te Arawa. Ko te whakaari nei a Whetūrangihia, te whakaari hou nā Te Whare Tapere o Te Arawa, he whakaari e whakamānawa ana i a Matariki. It follows the journey of two rangatahi and they are learning about the stars. It's not your normal kapa haka, there are things that are contemporised. We are able to kind of push those boundaries of um, contemporary Māori performing arts and haka theatre. So it's exciting and it's new and it's the first of its kind here in Te Arawa and we're really excited. Now I'm not too sure what this has to do with Matariki, heoi anō, mātakitaki mai. Oh, okay, okay, ai, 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 ai. I cracked that, G. I actually cracked that. Kua whai ngā mahi he pai ki te whakawhanaungatanga ki ngā tamariki nō ērā atu kura. Um, he pai ngā mahi whakangahau, āe, he tino pai. He momo tīmatanga hou tēnei mō ngā rangatahi o Te Arawa, ā, kāre anō te nuinga o rātou kia ruku atu ki ngā mahi whakaari, ngā mahi haka theatre me kī, ā, nō reira he, he āhuatanga hou mā rātou, ana, kua tīmata ki te, ki te tauhou Māori. Ka tū te whakaaturanga a Whetūrangihia ki te Whare Tapere o Tāhauata, ki te pokapū o Rotorua nei hei te 12 me te 13 o Hūrae. Nō reira e te iwi, nau mai ki te tautoko mai i a mātou. Ko te pātai whakamutunga bro, kua rongo kōrero, ā, kei te kimi kaitātaki tāne hou a Tauira Mai Tawhiti mō te tau 2025? Āe. E tika tērā? Āe, tika. Kei te hanga au i tētahi rōpū ake o ngā tangata nō Hāmoa, nō reira, kāre koe i te haramai. Montel Tivoli, kaitātaki tāne mō Something for the People. Hei, me pakipaki tātou ki a... Tau kē, Montel. Ki a Montel. Rawe ngā mahi a Montel i tēnei tau. Ai, tēnei terenga, nē. Kaunga. Kaunga, bro. Ahakoa kāre anō ia kia eke ki tētahi o ngā kapa i tonoa ia. Kairākau whetūrangihia. Engari ko ia. Tauira, tauira. Tauira. The eye guy. The eye guy. The eye guy. Nā, nā, rawe. Nā, hoi anō. Um, nā, kia mōhio mai koutou, ruirui tō, tō ringa, um, Maddie? Āe. Ko Matiu tēnei, ā, nāna tēnei kaupapa, well, ia me, me ana hoa, ā, tēnei kaupapa, Ōna hoa, āe. ā, Wheturangihia. Āe. Um, nō reira, ka haere ki te tautoko i te whānau. Āe. Āe. He, he, he ātaahua te kaupapa, ā, ka mutu he, he whakatairanga anō i ngā pūkenga o ā tātou rangatahi, ā, he, he huaki i tētahi ao hou, ā, ki wā tātou rangatahi, ā, he, he ao e āhei tonu ō rātou ake pūkenga, ā, ō rātou ake mōhiotanga me tō rātou mātauranga Māori, ā, te whakahua ki horopaki kē atu. Nā reira, e mihi ana ki a koutou Te Whare Tapere o Te Arawa me tō koutou whakaaro nui Kia ora. ki tō, ki tō iwi, ki tō rahi. Tika. Āe, Tika. haere ki Ticketmaster ki te Āe. hoko tīkiti. Koira te kōrero. Haere ki te Ticketmaster. tautoko. Ka pai. Kia ora, tautoko. Nō reira, nā te mea ko, kua huakina te kaupapa nei o Matariki, whakaaro mātou, ko wai tētahi tangata hei āta wānanga i tēnei take? E, ā, e āhua mōhio ana ki te take. Ā, paku nei, paku nei. Kei te āhua mōhio ki tēnei tangata? Nō reira, kua piri mai, nō tātou te whiwhi, te waimaria, kua piri mai tēnei tangata, tēnei rangatira, te kaiwhakaaweawe i tēnei kaupapa, a Tākuta Ahorangi Tohunga, kei whea mai, New Zealander of the Year! E hoa mā! Anei kua piri mai tēnei o ngā rangatira, Rangi Mātāmua, Mōrena Chief! Mōrena, mōrena koutou. Mōrena, ooh, katahi te introduction ko tēnā, nē? Āe! Me pēhea e kore ai? Um, Chief, e, e mōhio ana au, uh, kei, kei te silly season um, tātou i roto i tō wātaka i tēnei wā nei. Matariki, ā, he tau rangatira tēnei, ā, māu, inarā hoki, e, kua whakawhiwhia koe ki te New Zealander of the Year, i oti i a mātou te waihanga i tō mātou top five, nā, Koia. whai wāhi mai koe, Chief. Um, pēhea te rerekē o tēnei tau ki tērā o ngā tau, ki ngā tau maha kua hori atu nei, bro? Ā, i roto i, i, i ngā tau kua hipa, ā, i kite au i te, E mea, i, i tipu haere te kaupapa. I tipu haere te kaupapa ki ētahi wāhi engari i tēnei tau, ko te tau tuarua, kua hora te kaupapa ki ngā marae, ki ngā kāinga, ki ngā wāhi katoa o Aotearoa. Nō reira e koa ana te ngākau ki te kite atu i tētahi kaupapa, tētahi kaupapa, kei roto i tēnei kaupapa ko te mātauranga Māori, kei roto i tēnei kaupapa ko te reo Māori, ko ngā tikanga Māori, ko te whakapono Māori. Kei te kōrero wairuatanga ahau. Ā, i te mea i rongo au i a koutou e kōrero ana mō te taha ki ngā whakapono Karaitiana, ā, e rawe ngā kōrero ki a au. Engari tēnei whakapono i ahu mai te ao Māori. E tuku karakia ana ki ngā atua Māori, ki te taiao Māori, nō reira ēnei mea katoa e, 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 e mea nei, e, e, e manawarū ana ahau i tēnei wā i te ataahua o, o ngā kaupapa kua hora ki ngā wāhi katoa o te motu whānui. Tāu e kite nei, Chief, kei te whakaae te ao Pākehā, te ao whānui rānei ki tēnei āhuatanga, otirā ki ēnei tikanga me ēnei whakapono Māori? Kei te whakaae ki taku nei mōhio, kia mōhio mai nā koutou i roto i ngā whika, i ngā nama kua puta mai ngā rangahau, neke atu i te 51% o Aotearoa i i whai wāhi mai ki, ki ngā kaupapa whakanui i a Matariki i te tau kua hipa. Wow. Me taku nei mōhio ka nui ake i tēnei tau. Mm. Ko te nuinga he Pākehā. Mm. Me ngā Pākehā uh, kua huri mai uh, ki te kite mai, ki te manaaki mai i, te, uh, i tēnei tikanga a tātou. Uh, me, me te whaka, he ētahi wā he kaha ake te whakapono uh, a te Pākehā i te whakapono. Me, me, me pēnei pea tō kōrero, ehara pea, kaua e whāiti noa iho nei ki te Pākehā, tangata tiriti, nē? Ko te nuinga he tangata tiriti, nē? Kia ora, kia ora. Ā, e, nā, e tino whakaae ana au ki tērā, ngā, ngā whanaunga o Āhia, o, o Te Moananui-ā-Kiwa, kei te pīrangi rātou ki te hono ki tētahi momo Aotearoatanga, kei whea mai tū atu i te, i a Matariki, nē? Tungāns, Tungāns, ka hoki ōku mahara i a tāua e, e hīkoi ana i te mata o Waikaremoana, Ruatāhuna, Te Tai Tokerau anō hoki, ā, me, Me taku, me te nui o ngā, o ngā akoranga i, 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 i ākona e au. Ā, hoi anō, ā, ko tētahi kōrero pea kāore te, te, te nuinga e, e tino mōhio, ā, ko te haepapa matua ki runga i a koe ki te whakamāori, ā, i tēnei whakaaro mā te katoa, kaua mā te Māori anake, engari mā te ao katoa anō hoki. Nā reira, ko te pātai pea, Tungāns, he aha, He aha te rautaki i mau i a koe kia koke tonu me tēnei whakapono nui, kia kaua ngā kupu, ngā kōhatu i whiua e wai rā, e wai atu ki runga i a koe? He aha te rautaki i whāia e koe ki te whakaora i a koe anō i roto i ērā āhuatanga? He pai tēnā pātai, tuahine. Me to, te ataahua o tō āhua i tēnei oh, kia ora. tuahine, kei te kite atu au ko koe te, te rōhi kei waenganui i ngā kuiki. Hoi anō, uh, uh, he, ētahi wā he nui te toka i whiua, he iti te kōhatu hei whakautu. Kia ora. Koirā pea te whakaaro kei roto i au e au e mahi ana i te kaupapa. In, ki te haere au ki te kōkiri i te kaupapa, uh, ki te kōrero mō Matariki, ki te whai te kaupapa, uh, ko te whakaaro matua kei taku hinengaro uh, i ngā wā katoa e pēnei ana, koinei ngā kōrero kei au. Mm. Koinei ngā waihotanga mai, uh, ngā kōrero tuku iho a, a, a ngā tīpuna, a, a taku koroua ki au, ana ko au ki te uh, hunga e hiakai uh, ana ki ngā kōrero. E kore au e haere ki te tohutohu atu me pēnei, me pēnei. Kei te kī atu au, anei ngā kōrero kei au, koinei ngā rangahau. Ā, mēnā he pai ēnei kōrero ki a koe, oh, ka pai. Ki te kore kei te pai, hoia tō waka. Ā, engari kore au e pakanga ana ki te tangata ka kī mai ki au, Ā, kare au e whakapono ki ngā kōrero, he rerekē ngā kōrero o tēnei rohe, o tēnei, kei te pai noa iho, kei te pai noa iho. Ā, hoi anō, i, i, ka, kei te whai au i te kaupapa i te mea e whakapono ana au he hua. Mō tātou katoa kai roto i tēnei kaupapa. Tika. Koirā taku whakapono. Ētahi wā ka rongo au, ētahi wā ka pā mamae au ki ētahi kōrero. Tika, tika. Um, kua rongo au i, i, i ētahi e whakahē ana i, i taku koroua, Āe. i aku tīpuna, i taku iwi, i ahau, i taku whānau, i aku mahi. Nō reira, ētahi wā ka whakaaro, Ouch. Āe, pātata, pātata tērā, nē? Ka waiho māmataia ērā e whakatika, ko te wā ki au. Ko te kaupapa nui. Pe, pehea tō tuari i te, i te wā, i te mea kei te tōia koe ki Takapō, kei te tōia koe ki Rotorua, ki Te Tai Tokerau, Ki Te Tai Rāwhiti. Ā, ā, koinei tētahi kaupapa hei tautoko māku, ao, kāo, waiho tēnā, ka tautokohia e au tēnā kaupapa. Tuatahi ake ko te whakapapa. Ka rua, ā, he pai ki au te haere ki ngā wāhi, ā, kei waho o, o Ngāuahinui. Ā, i tērā, ā, i, i, e rua wiki pea ki muri, i tae atu au ki Tokomaru Bay, ā, ki Tokomaru, ki Ngāti Porou, ā, ki te wānanga, ki te whakanui, ā, i ngā kaupapa kai tērā kāinga. Ā, pai ki a au te hoki mai, ā, ki te haere ki ētahi kaupapa, ā, i tae atu au ki Hokianga, he rawe, ā, ngā kaupapa i tū ki reira, ā, kei te haere au ki Ruapehu, ā, ki Raetihi. Nō reira, koinei ngā tino kaupapa ki a au, ā, kei reira ngā, ngā hapori Māori, tēnā, koirā nā mea tino, tino pai katoa ki a au. Engari, ā, he wā rorirori tēnei mōku, ā, I kaute au i ngā wiki o te tau kua hipa, ko ngā wiki i haere, i karore haere au, 42 ngā wiki i rori au e pīkau ana i te kaupapa, me taku whakapono ki te kaupapa. Hoi anō, kua tata pea te wā ki te tuku i aku mahi ki ētahi atu. I runga i tērā. I runga i tērā, nē, kei te kōrero tātou, ā, mātou ki a Mataia ā kō ake nei. Nā, koinei pea te whakatinanatanga o tētahi o rautaki, ā, e kōrerohia ana e koe. Hoi anō, i ngā tau ki muri i kōrero, i, i, i āta tuku pea ētahi, ā, kongakonga parāoa ki a mātou, nē, noho ana i ō rekereke i ētahi wā ka kōrero koe mō tētahi, ā, whare, ā, kura, ā, tātai arorangi, ā raini, nē. He perēne tonu tērā, kei te pīrangi tonu koe ki te whakatū i tētahi momo kura ā pānui ngā whetū, aha raini ako i ngā āhuaranga mō Matariki, mō ngā whetū o te rangi? Pai tēnā pātai e hoa. Hei te 11 o Hūrae, ka tū tētahi hui nui ki Kirikiriroa nei, o Ako Ararau, kei raro i te mana o Tipu Ora me Kīngi Kiriona mā. Ā, ki reira ka whakarewahia tētahi hōtaka, ā, hōtaka ipurangi nei, ā, hōtaka whakaako tauira mō te hunga e hihia nei ki ngā kōrero nei, ka tīmata ki reira. Ka pai, tukua mai te link. Tukua mai te link. E kore koe e whai wāhi ki te kaupapa. Me mōhio te tangata ki te pānui me te kaute hunga mai ki tērā kaupapa. Tika, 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 tika. Hoi anō, āe, e haere ana tērā. Oh, he pātai. Kotahi anō te pātai. Kei a koe, nē, Tungans? Oh, ia, aroha mai. He pātai whakamutunga tāku. Mutu kau ana tā tātou kaupapa Matariki, kua rere koe ki Rānana. Nā, kāore au i te mōhio mehemea he kaupapa tūmataiti tēnei. Hoi anō, tēnā whakamārama mai i te kaupapa e haere atu ana koe ki Rānana, Chief. I tae mai te pōhiri ki a au kia haere au ki te Royal Astronomy, uh, Royal Observatory in London, Greenwich. Koirā te kāinga, koirā te rua i ahu mai a Kāpene Kuki ki te whai i te whakawhitinga o Kōpū i, a, i te mata o Tamanui-te-rā, Transit of Venus. Um, i haere mai ia me te mātauranga Pākehā, me te whakaaro Pākehā, ka utaina ki runga ki a tātou. Nō reira, he hōnore nui tēnei, he uaua kia kuhu te tangata ki reira kauhau ai. Me ko, me ko Māui e hoki ana ki a Hinenuitepō, nē, te whakahoki. Well, ko te whakaaro kei roto i a au, kei te hoki atu au, te whakahoki i te mauri o te mātauranga me, me ērā kōrero i utaina ki runga ki a tātou te Māori. Te whakahoki ki te rua i ahu mai ērā kōrero, me te whakauru I te mātauranga Māori ki tērā whare, me te kī atu, Ha, hanei, hanei, kua tae mai koe me ō kōrero, me ō whakaaro, anei ahau e, e hoki mai nei ki tēnei rua, ki te ana. me te mātauranga Māori ka titia ngā whakaaro ki konei, ngā kōrero ki konei hei wānangatanga mā ngā Pākehā me te ao whānui. E te, e te rangatira, kotahi noa iho te, te kupu kei a au, ā, mō ēnei kōrero, inspiring, brother. Ahorangi Tā Rangi Mātāmua. You heard it here first. Pono, pono. Ahorangi Tā Rangi Mātāmua e te iwi. Koia. Um, e, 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 e te rangatira, te tuakana, ā, e tino mihi ana ki a koe, e, me taku manako nui, ā, ahakoa aha, you know, tēnei, mōhio ana au ka rorirori mārika tēnei wā, erangi e manako nui ana au, ka tae mai te raumati, ka whai wā koe ki te hārarei. Nō reira, ā, e te tuakana e mihi ana ki a koe, tēnā koe i whakawātea nei i tō wātaka, ā, ki te kōrero mai ki a mātou, otirā, ki tō iwi Māori. Nō reira, tēnā koe Beau, ā, ngā mihi o te wā, nē? Kia ora, tēnā koutou katoa. Mānawatia Matariki. Kia ora. Kia ora. Mīharo ana kōrero. Oh, Nā, e nā, ngā wā pono taku katoa. kōrero, ā tērā tau e whakapono ana au ka whakawahia ia hei tā. Me pērā, me pērā ka tika. Koirā tō prediction, Koirā nē? taku whēkite mō te tau e tū mai nei. Ka pai. Ka tuku atu ki a Hiwa i te. Āna, āna. Oh, me tuku atu ki te kāwanatanga. Ka whē, kia tūpato, ka whē kite, ka whē karo. Engari e mihi ana, ei, mīharo, i te mea mōhio tātou, arā ētahi o te ao Māori tonu, kei te wero, kei te whakatakē i ngā kōrero, i ngā mahi a tō tātou rangatira rā. E aroha ana au ki, ki ana, ki, ki tērā kōrero, nē, ka, ētahi wā ka rongo ia i te mamae, i te wā i te kōrero ia i tērā whakaaro, yeah, true, brother, you know, he tangata tēnei tangata, Mm, āe. e tuku ana i tana, i tana tinana ki te kaupapa. Ka mutu, mēnā ka mōhio te tangata ki a ia, he tangata whakapau kaha mō te hemo tonu atu, nē, ao te pō, pō te ao. Kōrero, puta i a ia te kōrero, neke atu i te 40 wiki, Ia e e ngaro huri ana. ana i te motu. Nō reira. Tiakina koe i a koe anō, Tungāns, he ka mā. Āe, āe, hoi anō, ko tētahi atu o ngā mea whakamīharo, nē, i te reonga mai o tēnei kaupapa o Matariki, tērā ētahi atu, ā, iwi, hapū, whānau, tāngata, e, e kore, oh, taihoa, taihoa, arā noa atu ētahi atu whetū, nē? Anā, ko tētahi, ā, o ngā kaupapa, ā, kua tino maiangi ake i roto i ngā tau, ā, ko tā tātou whakapono, tiki atu kōrero mō Puanga. Āe, Kia ora. Puanga, Puanga Kairau. Puanga Kairau, āe, āe, nā, nā. Hokianga anō hoki, nē? Āe, Tai Tokerau, tino kaha a Tai Tokerau ki te kōrero mō Puanga. Te Waipounamu. Te hanga nei ko ngā iwi o te uru. Ā, āe. Kei te kōrero mō Puanga. Kāwhia Moana anō hoki. Nā. Ka Te Tai Rāwhiti anō hoki. Nē? Āe. Oh, ka pai. Tēnā koe, tēnā koe, tēnā, well, nō reira, ā, i a tātou e, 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 e mahi ā, kōrero paki ana mō Rangi Mātāmua, kei hea mai he tangata mōhio ake i tēnei tangata, Rangi Mātāmua, ā, Puanga, kei whea tētahi tangata mōhio ake i te tangata e whai muri mai ana, arā, anei, ko te, he tākuta ia? Karekau. A hoi no, He tangata mōhio. Me, me, me eke ki te tākuta, he ahorangi ērā tūāhuranga katoa e te rangatira Che Wilson. Mōrena! Mōrena, mōrena, tēnā koutou. Mōrena. Tēnā koe, brother. Nā, ā, kātahi anō mātou, ā, ka mutu te kōrero, ā, ki, ki tō tātou brother, tō tātou rangatira, ki a Rangi Mātāmua, e kōkiri nei, ā, i, i ngā kaupapa a Whetū, Matariki, ngā kaupapa maha. Ko Kōrangi, nē? Nā, anei anō koe e, e kōkiri nei tētahi o ngā kaiwhakaaweawe i roto i te ao whetū erangi mō Puanga, nē? Nō reira, Chief, um, he obvious pea tēnei pātai. Engari pātaihia. Erangi, he aha te rerekētanga, nē, i waenganui i a Matariki me Puanga e ai ki tō titiro i ō mōhioranga? Ko te take ka aro mātou ki Puanga, Ehara i te mea kei te kī atu kāore i te titiro atu ki te mātai atu ki a Matariki, ahakoa e uaua te kite i ētehi wāanga o te kāinga, engari ko te, ko te mea kē, ka pai ake te pānui i a Puanga mō te āhuatanga ki te au-ā-uru. Āe. Me tōna au kaa e pupuʻi ana i te tai au-ā-uru, uru tomu atu ki roto i te puku o te ika. Koira te take nui ka aro atu mātou ki, ki Puanga. Nā, kātahi anō a Ngāti Rangi nē, ka, ka piki i te maunga, ka mātai i a Puanga. Ā, he, he ōrite te wā e whakanuia ai, otirā e mānawatia ai a Puanga tēnā i a Matariki? Well, ko te, ko te kaupapa i, i whakatūtukitia e mātou i te, tērā atu wiki, e kaupapa e āngai ana ki te maunga. Ā, oti nō i whakaarotia ngā mātua i ngā tau, me kotahi ngā kaupapa e rua, kia ngāwari te oki mai ngā uri i te wā kotahi, kaua i ngā wā e rua. Nā reira, ka noho tērā ki te maramataka Gregorian nei, Hōriana nei. Āe, āe, āe. Ā, oti nō, ā, ko ngā waka tau, i roto i te tau ko pahure ake nei, kua tīmata mātou o, o Taranaki, o Whanganui ki te āta wānangananga, ā, me pēhea te whakatū i te whare tūranga kōrero mō Puanga. Anā i whakatauria, me āta ranga au i ngā, ā, me āta tirotiro ki ngā pukapuka o ngā tūpuna, ki ngā manuscripts. Ko ngā mea e rite ana i roto i ngā tuhituhi o Taranaki me Wanganui, ka tomo atu ki roto i te tāūū o te whare. Kia ora. Kia ora. Ko ngā mea rerekē, kei ngā eke. Āe. Ehara i te mea ka, ka, ka tau, taupatupatu mātou, engari ka noho tonu ngā kōrero katoa ki roto, ahakoa ōna rerekētanga, kia, kia pai ai tō mātou kōkiri whakamua i te mea ka tika me mihi atu ki a Rangi, mō ōna mahi, oti nō ki te kore mātou e āta whakariterite i mātou nō, i te mea kua roa mātou e kauponu ana, ā, ka riro ngā uri ki, ki kōrero kē. Kia ora. Hei te ngā, i runga i tēnā, um, ko, he rite tonu te kite atu i runga i ngā pae pāpaho, social media, Āe. nē, ā, ānō he whakataetae. Āe. Nē, ā, ki waenganui i a koutou ko Rangi, ko Rereata, me tō, me te pōhēhē nui o tēnā. Hoi anō, māu tēnā e kōrero, e tika ana ērā pōhēhē. Āe. Toru tau pea ki muri nei i, i, um, i uru mai a Rangi ki roto i tētehi ōtaka o Ngāti Rangi, uh, i, i runga i a Pukamata. Ana, ko to, taku kōrero tuatahi, ehara i te mea e whakataetae. Kia ora. Te mea, ka mārewa ake te waka o Rangi. Mm. E tauiu tōna, e taurapa tōna. Kia ora. Ana, ko Matariki kei te tauiu, ko Puanga kei te, kei te taurapa. Engari ko ētehi e whakaē ana, āe, tērā pea e whakataetae. Engari kāore mātou i te whakaē i a Rangi, ko te tokotoko a Mātāmua, kei a au. Nā reira, ku kore e, e whakataetae. Ana, ko Rereata kei runga i te poari o, o, o Rangi mā. Āe. Nā reira, ko ngā, ko te unga kāore e kōrero tahi ana, ko rātou pea e whakataetae ana, engari mātou, kei te pai mātou. Um, he, he, he kaupapa pai tēnei, nē, i te mea, ki ētahi, uh, he kaupapa whakawehewehe kē ēnei. Erangi ki a au, he kaupapa whakakotahi kē, he kaupapa whakamana kē, uh, i te mātauranga Māori. Koira te kī, te kōrero a Rangi, uh, anei mātou, e kōkiri ana i te kaupapa ka, kia noho ko Matariki hei whakapono. Nē? Mō te iwi Māori. Hei, a Puanga Raini, hei whakapono mō te iwi Māori. Me mutu tā tātou a tiki atu i ēnei hei, hei kaupapa whakataetae. Tikina atu hei kaupapa whakamana i a tātou. Ka pōēē te tangata, ko tēnei mea te kotahitanga me rite ngā kupu. Kia ora. Kāore. Ehara i te mea me rite ngā kupu, engari kei te waka kotahi. Āe. Koira te mea matua. Ana, kei te waka o Rangi. Ehara ko te waka o Rangi Mātāmua. Nō reira Chief, um, i kōrero mātou uh, ki a, ki a Rangi uh, mō te āpōpō, nē? Mm. Ana, ka kōrero mātou eh, ki a Mataia ā ko ake nei, ko ia pea tētahi o ngā āpōpō i roto i te rautaki, nē? Kohikohi me pēhea te whāngai, te tuku i ngā, i ngā kōrero, aha raini ngā kaupapa, nē? Pea ki a Puanga, anei ahau āhua kūare ana au ki ētahi o ngā whakahaere, nō reira, ki tō nei titiro o ō nei mahi, āu nei mahi i roto i ngā iwi nei, he aha te āpōpō mō ngā kaupapa o Puanga e haere ake nei? Tuatahi ko te whakaora anō i te wānanga. Me te mea nei, ehara i te, me kaua e āngai ki te tau ou anake. Kia ora. Hoi anō, e rua ngā ritenga mō Puanga i roto i a mātou. Ko te, ko te ritenga tuatahi i te mutunga o te tau i roto i a Aratua. I, ana, e karakia tērā i te aia i pō, ka tuku i te unga mate ki te wata nā maru, ki te tatau o te pō, ki te moana tōrino, e kei oai ki te kupenga o Taramainuku, o Taramakau. Ā, tuarua, ko te mea tuarua o Puanga, koia ko te taʻi o te tau. Nā reira, ko te maru o te tau i te Haratua, he hau tuku. Ko te tahi o te tau, he hau tapu. Ā, i te tīmatanga o te Mahuru, ko te matamata o te tau, he hau pawa. I te waru, te Kohitātea, ko te matiti o te tau, he hau ora. Ā, i te hauhake, i te paenga wāwā, ko te huatahi o te tau, he hau rongo. Āhua mind-blowing tērā. Ko tō mātou aro atu, kia kauaka e aro ki te tou ou anake, engari kia hoki nō ki te mana kai ki ngā maʻi kai. Āe, mārika. Me te mea nei, Kei te mārama pū mātou, ehara i te mea ko te iwi Māori e aro atu ana ki te whakatupu silverbeet atu i te me te, me, me te, uh, me te uh, kūmara, engari ko te unga e mātau ana ki te mahi kai me te ia ia ki te ako, koirā tā rātou. Engari, ko tā mātou wānanga i roto i ngā tau nei, kia āta titiro ki ngā kōrero, pēea te ono atu ēnā kōrero tūpuna ki ngā āhuatanga o nāianei rangi pērā ki te mate inengaro. Kia ora, kia ora. Nā, kia ora ai tātou mā ngā kōrero tuku iho. Me te whakarauora anō hoki ērā. Koirā tō mātou mahi, e nui ngā mahi, me te, me te wawata ia kia, kia whakaritea ētehi, kua tīmata mātou ki te tuhituhi i ētehi pukapuka mō te kāhui tohunga, ka noho tapu ēnā. puta noa i ngā iwi, me te mea nei kua uru mai a Rangitīkei, i te mea ka, ka tiro atu ki ngā pukapuka o Taranaki me Wanganui, kātahi ka tiro atu ki ngā pukapuka o Rangitīkei me Manawatū, e rite tonu. Reira, mai, mai te, atu i te, i, i a, a, te waapū o Rangitīkei piki whakauta, kia tāua a Kereama ki roto o Mōkai Pātea, ana, e rite tonu ngā kōrero, nā reira, kei te waka, waka kotahi mātou i mātou nō, kua tīmata te kōrero kia Rangi, Rangitāne, kua tīmata te kōrero kia Rereata, ā, ā, me te paku kōrero oke ki te, ki te Waipounamu. Kia ora. Kia kite mātou, e aha ngā kōrero rite, e aha ngā kōrero kē. See, e, e kara, I roto i ngā wiki kua kōrero mātou mō tēnei trend e haere ana mō ngā treaty claims, nē? Arā, he kaupapa whakawehewehe tonu tērā. Ahakoa e kimi ana te Māori i te mana motuhake, kei roto tonu i ērā mahi ngā mea huna e whakawehewehe ana i a tātou, nē? Erangi mā ēnei tūmomo mea, ā, ā, puanga, Nā te Māori, mō te Māori, tupu i tēnei whenua, me pēhea e kore ai e whakakotahi i a tātou? Ataahua, Chief! Teka, teka, Hei. and koira, koira te take ka nui aku mihi ki a Rangi, mm. otirā ki te unga nā rātou a Matariki i kōkiri ki te taumata nei, i te mea e, e whakanui ana i ngā kōrero tuku iho o tātou Kia ora, kia ora. Well, i runga i tērā, Chief, e tino mihi ana ki a koe. Rangatira ana ngā kōrero. Tino, ā, ō kōrero mō ngā hau, o maha o ngā tau, o te tau, ā, āhua mind-blowing tērā. Nō reira, e mihi ana ki a koe te rangatira, tēnā koe i ō whakaaro, tēnā koe i, i, i āu nā kōrero, ā, ka mutu, tēnā koe e te Chey ātaahua tuarua o te ao. Kia ora te Chey. E, kia pai te rā, nē ngā mihi. Āe, āe, tēnā koutou. Kia ora te guards. Ka kite. Wow. Te āhua nei, kāre anō kōrua kia mātakitaki i te pakipūmeka nāku tonu i tohu e hāngai ana ki a Puanga, ki reira ka puta te kōrero a Che, ko Puanga te kairuri o te tau. Nē, me ērā āhuatanga hou i puta ki a kōrua. Āe. Mīharo. Whakamīharo ana, nē? E, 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 mind blowing mō te āhua o ngā hau rerekē, nē? Te hau tapu, te hau aha, te hau aha. Ātaahua! Ātaahua. Engari, i. Koira te pūtake, nē, koira te mihi nui ki a Rangi, nāna te, te, ku, te kuaha i whakatuwhera. Āe. Kia rewa ēnei momo mātauranga ki te ao, ahakoa ngā āhuatanga Pākehā e pēhi nei i a tātou. E, nā, nā Rangi tērā e, e, i tute, nē, he manu whakatute a Rangi. Yeah, he aha tō kaupapa, he aha tō kaupapa. Mā roto mai i tana whakapono ki tāna, kua rewa ake ētahi atu, ātaahua ki a au. Āe, ātaahua. Nō reira mihi. Ake nei. Ake nei, nō reira. Um, e haere ake nei, ā, hei roto i ngā wiki e tū mai ana, ā, ka tū a Kereama i mua i te tini me te mano ki te mahi karakia mō Matariki. Kei te āmaimai koe? Āe, āe. Ana, me ua, me uaua ka ā, āmaimai au, arā, kei te āmaimai au nāne. Engari, um, kei te āmaimai i te mea, āe, he kaupapa nui tēnei, ā, i te mea kei, engari i whakaae ai mātou, i runga i tō mātou whakapono ki a, ki tō tātou tangata, ā, e, e whai mai ana, ki a Mataia, me tēnei kaupapa nui. He huarahi anō tēnei, nē, he huarahi ātete anō tēnei. Ka mutu, e, e te whānau, ehara i te mea ko Kereama nahe nei. Āe. Ko wai atu i tō taha? Āe, koirā, ā, i tino waimarie ana māua ko taku rangatira, ko Manurere, ā, kua whai wāhi tahi māua ki tēnei kaupapa. Ko māua anahe te couple i ro, i roto i te kāhui. Um, āe. Nā, e kore kore ka, ka wānangahia tēnei ā, e, e tātou, ā, e ko i a Mataia. Hoi anō he ātaahua tērā. Āe, āe. Nō reira ka hea tā māua ā, whakawai, haratau i wā māua karakia, kei, kei a ia ko te kawa ki a Waipunarangi, kei au ko te kawa ki a, ki a Ururangi, nō reira, ka whai au i a ia, āe. He, he pai, he momo, he, he momo date pai. He tino pīwari tērā. Mārenatanga? Hai, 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 kei hea, proposal. Kei, kei hea te manuhiri? Nā, he tika tāu, he tika tāu. Um, i, koe, koinei pea um, te whakatinanatanga o ētahi o ngā um, ōhākī, ngā matakite a Tā Ahorangi Pou Tēmara me Rangi Mātāmua anō hoki. Ko te rangatira, ko te kaikōrero a e haere mai ana, ā, ko tō tātou tangata, ā, te pou tukituki, ā, o te panekiretanga o te reo, otirā, o te ao Māori, ā, tō tātou parata tēnei, Mataia Keepa. Morena Chief! Morena, ā, kei ngā hoa. Ahakoa e kite noa tātou i a tātou i te mutunga wiki, e mihi ana ki a koutou. Tika tāu, tika tāu. Um, brother, e, e, kua kōrero mātou ki ngā, ki ngā rangatira. Nā, ehara i te mea, e, ka, ehara koe i te rangatira, hoi anō. Mm. Kua kōrero mātou ki ngā, ki ngā uh, tuākana i roto i tēnei kēmu. I rungi kua tau ki runga i, a, i ō pokohiwi, e te haepapa ki te whakahaere i te kaupapa nui Ā, ki roto ki, ki tō tātou rohe nei, ā, te kaupapa nui Matariki i tēnei tau. Kei te pēhea ngā piropiro, Chief? Ā, e āmaimai ana, ā, i te nui o ngā mahi. Ā, kua mate ahau ki te waihanga i ētahi key rings, ā, mānawatia a Matariki mō ngā taha 2010, ā, 23, ā, ētahi tiakarete, punua tiakarete, he keke, ā, me tika te kara o ngā uhi tēpū, ā, ērā katoa. Nō reira, e tino mārama ana ahau ki ngā uauatanga ā, mō tō mārena, Kereama, kia tae mai tērā wā. Tika, tika, tika. He, he, he wero kei roto i tērā mihi. Engari, i, i, i tua atu i tērā, ā, he, he taunga mauri nā te mea, ā, ko te koti whakahaumaru i te kaupapa ko ngā ruānuku pēnei i a Rangi Mātāmua, i a Tā Pou Tēmara, Ka mutu ko ngā kaikarakia mō taua ata rā hei hoa tata ki ahau e mōhio pū ana ahau, ā, he ope taua tēnei, ā, ehara i te mea ka whakatairanga kau noa i te kaupapa engari ka whītiki taua, ka karawhiti taua mō te kaupapa te take. Tungans, i, i runga i tēnā, um, tuatahi, hari huritau mō āpōpō, ā, Wī, wī, wī! tuarua, ā, mō te hunga kāre pea i te tino mōhio, ka aha, Ā, he aha, he aha ngā whakaritenga, ka mutu he aha i rerekē ai tēnei hautapu, ā, i tēnā o te tau i mua? Kia ora. Āe, ā, tēnā koe, ā, me hoki noa pea ki te wā i whakatakotoria ai te tono, ā, ki a Rangi rāua ko Tā Ahorangi Pou, ā, Ahorangi Tā Pou Tēmara i runga i te marae o Mātaatua, ko te marae tēnei o Te Kōkau. Ā, tau 2000, ā, e toru pea tau tērā ki muri, ka haere, ā, ai mātou ko Tātere mā ki reira ki te whakatairanga i te hautapu a Rangi Mātāmua i tērā wā rā, nā ka takoto te tono i ahau i runga i te marae tonu o Te Kōkau, āe rānei, kāo rānei e whakaae ana. A Pou rāua ko Rangi kia haria mai tērā kaupapa ki tēnei taha o te kōkau, he taharua hoki ia, heke iho mai i a Tūnohopū, i a Kōkāmutu, i a Tamahore, rātou katoa ki tēnei taha o te kōkau ka whakaae mai rāua. Nā, ā, mai taua wā kua whakahaeretia e au ngā hautapu i konei, te mea tuatahi i tū ki Mokoia, te mea tuarua i Maketū, ā, te mea tuatoru ko taku kaupapa rā hoki he whakamahana i te whenua, nō reira ko tētahi o ngā tūtohu whenua hirahira o Te Arawa ko Ngongotahā ka haria ki reira. Ā, i roto i te aroha nui ā, o Rangi ki ahau ki te kaupapa anō hoki, ka mutu te kaupapa i Pōneke i tērā tau, ka kīia e haria ana te mauri ki a koe e hoa, ā, kua ita i a koe, kua toka i a koe, ā, ngā whakahaere, ngā tukanga i roto i tō rohe, ā, e whakapono nui ana mātou ka rangatira i a koe te kaupapa. Nō reira i haere pēnei mai. Engari i te pito o te tau i tērā tau ka whakahuihuitia mātou E Tā Pou Tēmara rāua ko Tā Hirini Moko Mead, ko ētahi ēnei o ngā tohunga o te motu, ki tā rāua whare makatea i reira. Kātahi ka puta i a Pou mā te kōrero, ā, ko tētahi o ngā moemoeā kei a rāua ko te kitea o te hahunga mai o ngā kaikarakia wāhine, o ngā tohunga wāhine, nā i whakaaro ahau, ā, ā, ko au pea te tangata tika e waia ana ahau ki te tātātanga, ki te whakaparohakotanga ōku, nō reira haria mai ki ahau. Ā, nō reira, i te wā ka, i whakaae mai rātou kia tū ai te kaupapa ki konei, koinei tētahi o ngā rerekētanga i tēnei tau, ko ngā whetū wāhine, ka karakiatia ērā whetū wāhine rā e ngā wāhine. Kia ora. Ā, ehara, ehara i te mea kei konei ahau ki te kimi pakipaki, kia mirimiria rānei taku tuarā, engari, ko te kōrero a te Pāti Māori, he disrupt, kāre au disrupt, he whakatika kē ahau, koinei te, te tika e ai ki taku titiro mō te ahunga whakamuatanga o te ao Māori. Mean! Mean! Me taku whakahīhī hoki. Hei, hei, oh, e, e, he, he, i runga i tērā. Kei a kei, Kereama tētahi atu kōrero, tērā pea he kotiti tēnei pātai. Ai te kaupapa. Erangi, kua roa, oh, e hia wiki mātou e kōrero ana, a, tērā pea ka noho a Matariki hei whakapono, nē? A, ngā momo, a, Ngā hononga ki ngā taiao, momo taiao katoa kei roto i a Matariki. A, anei koe e, e kī ana, e whakarauora ana, ā, mā te, mā ngā wāhine anō hoki, e ngā karakia e tuku, ērā tūāhuaranga katoa. Ko koe tētahi o, o te reanga hou o ēnei tohunga nei kei te, ā, whakarauora i ngā mahi, ā, whakapono Māori. He aha ō whakaaro ki tērā, Chief? Āe, ā, ko tētahi pōhēhē nui i te ao Māori, kua, kua toka ngā mea katoa, kua huraina ngā mea katoa, he ana tā tātou he whai, ā, kāore i te whakaae ki tērā. Ā, anei a Rangi e wherawhera nei i te matarikitanga, kua puea ake ko ētahi mātauranga hou e ai ki a Matariki. Ehara i te mea e kōhurutia ana a Matariki e au mō ōku tūmanako, engari nā te mea e whakatokangia ana a Matariki i tēnei wā nei kei te pirangi ahau, i ahau ka mate, ehara i te mea kei te pirangi kia mate, ā, koinei, engari i ahau ka mate kua, kua tīmata te whakatikaina o te ao i tae mai ai ki a tātou ki tētahi taumata o te tika kia pai ai te tuku iho i tērā tikatanga ki ā tātou tamariki. Me te aha, Ā, ehara i te mea e pīrangi ana au kia noho mai ai hei ika koa ngā umu mō te kaupapa, engari kei te pīrangi ahau kia kite mai rātou i tētahi kāore noa iho i tawhiti i a rātou, i māia ki te takahi i te ara o te whakatika. Nā, ka māia anō rātou ki te takahi i tērā ara e tika ake ai i a rātou tāku i hoatu ai. Nē? Nō reira, ā, tēnā koe Matariki e homai nei i tērā āheinga ki au ki taku whakareanga nā te mea, ā, Kua kore pea ahau e kite i tētahi āheinga e kuhu atu ai te reanga hou ki te ao kua kite i tērā taumata koeke i mua i a tātou. E whakapono ana koe kua rite te te ao Māori mō te māiatanga ake anō o ngā tohunga wāhine, ngā kaikarakia wāhine e kōrerohia nei? Ā, me, me, me whai pea e tātou ngā tauira kua kitea kētia. Ā, i pātai pea a Te Heikōkō rāua ko Pita Sharples ki a rāua, āe rānei, kāo rānei e rite ana te ao Māori. Me taku whakapono anō, kāore rāua i whakautu i tērā, i kuhu tonu atu ki te haputa o te riri. Kia ora. Ā, nō reira, tika mai, ā, tika kore mai rānei, ā, e whakapono ana ahau, e ahu tika ana tēnei nā te mea he moemoeā tēnei nā taku ruānuku, nā Pou Tēmara, nā Rangi Mātāmua, me te aha, me mōhio tonu tātou ko te wahine te taumata tiketike o te tapu, te taumata tiketike o te noa, koe tātou tāne mā ki te kī kaua e kuhu mai ki roto ki te tapu o tuawhakarere. Kia ora. Āe, āe, tika, tika. Titiro e hoa ma, titiro. I, i tērā atu wiki i te whare ahau o, o Tātere, Titiro ki ngā hui, hua nui kua puta ki tērā Māori i tana ao Māori, nē. Whakarongo ana au ki a Mataia me te ātaahua o ngā hua nui e puta ana i roto i tana ao Māori. Ngā hua o te rangapū tuarima e hoa mā. Here we go. Bro, bro, bro. Nā, e, nā, nā koutou te, te kaupapa nei i whakahoki mai i Hawaii, ana, e horapa ana tēnei āhuatanga, te hautapu i te motu whānui i tēnei wā nei, ana, whakawhiti atu ki Ahitereiria anō hoki. He aha ki ō whakaaro te anamata o tēnei kaupapa? He aha kei tua i te hautapu, ā, i ngā whetū, i te iwa o Matariki me ngā āhuatanga e kitea ana e tātou ināia tonu nei? Āe, ko te whakatauākī o te wā ko Matariki kāinga hokia. Ā, te mutunga iho he tokomaha tonu o tātou uri kei te ao. Ā, kei te pīrangi ahau kia kitea te matarikitanga i roto i ngā whare Māori katoa o te ao, ānō ko te Kirihimete. Nō reira, ā, ākene me rāwekeweke e tātou tērā whakatauākī, ā, Matariki tukua ki te ao, aua, tētahi kaupapa pērā. Ā, ki ahau, ā, ka noho pea koirā tētahi whāinga matua, engari, ā, kei te mōhio tātou, ā, ko ngā kōrero hoki a Tīmoti nē, whakapaipaitia tō ake marae i mua i te haere ki te aha noa rānei marae kē atu. Tēnā koe brother, kua, kua mimiti te wā ki a, ki a tātou, e, mōhio au, e taea e tātou te kōrero mō ēnei kaupapa kia tau te pō ki runga i tēnei whare. Ā, hoi anō, ā, e mihi ana ki a koe brother, me te, me te marohi o ngā pokohiwi, e me marohi ka tika, e, kia pai ai tō kawe a, i te haepapa nei, i te kaupapa nei, a, ki raurangi i rā anō. Nō reira, e mihi ana ki a koe Chief, e mihi ana ki a koe e kōkiri nei tēnei kaupapa hei painga mō tō iwi Māori, kaua nahe nei mō, mō Ngāti Whakaue, mō Te Arawa, erangi tō iwi Māori tēnei e, e mihi nei, e, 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 e whakamīharo nei, brother, e whakamīharo nei. Nō reira, tēnā koe, brother, ā, ngā mihi o te wā, nē? Kia ora e hoa ma, mānawatia a Matariki. Wow. Miharo anō. Rangapū tuarima. E ta. E ta, e ta, e ta. Koinā anake ngā kōrero e ka puta. Ai! I te mea, i roto ahau i te rangapū tuarima. He pātai, he pātai tāku ki a koe, Tungāne, anō. Um, me taku mōhio, oh, ehara i te me taku mōhio, engari me, uh, kua akona ahau, Ā, tā te tohunga mahi i te pō i mua, kia mm. moe me tana kotahi. Ai, ai. I wānangahia e mātou ēnei kōrero, ā, koira hoki te tohu, to, te tohutohu. Ehara i te mea me moe takitahi, engari ko te kia kaua e moe. Ah. E, e ai, ne? Oh, ai. Mm, mm. Um, kia noho tapu tēnā. Kia kaua e pākūhā. Ana. Um, mm. Nō reira, um, ah, he, he wero nui. Na. oh, sorry, sis. Wero iti raini. Hoki mai. He hōtaka whānau. Kāre au i tino whakapai ka pēnei rawa. Nāna tonu te kuaha i huaki mai. Mā te aha i ngā tamariki tokoono e hoa. Mārena, mārena. Te āhua nei, āe, he mārena. Nō reira, um, he motuhake tēnei i te whānau, i te mea, um, ko te kaupapa nui tēnei o te motu, e, ka tū ki konei, ka mutu e pāpāhongia ana ki ngā teihana katoa. Ā, ana, ā, ko Mataia, ā, kei te ārahi, āe, ko Rangi, ko Rangi, ko ia te kanohi, me pēhea kore ai. Erangi ko Mataia te kaiwepu i te hōiho, ārahi i a koutou, ko koutou ngā kaikarakia, mīharo brother. I, i wānanga mātou i ngā wiki e rua kua taha ake nei ana i tae atu a Te, Te Ruānuku a Tā Pou Temara, me tana, i, ki au nei, owa, i, i heke ōna, ōna roimata i a ia e whakarongo ana kaua ki ngā tāne, ki ngā wāhine. I a ia ka whakarongo ki ngā wāhine ka tino, ā, ao ōna wawata, nē? Ka kitea ia, ā, koinei tāku i wawata ai, kia tū ai te wahine ki te tuku i ēnei karakia, kia whakarauorahia, nā, i roto i Te Tai Rāwhiti, ehara i te mea i moe, nē, ā, ēnei āhuatanga, engari mō, mō tēnei iwi tino um, patri, patriarchal nei a, a Te Arawa, me Tūhoe, um, he mea nui tēnei. Āe, āe, engari he mea nui hoki Mō te ao Māori, ki te ao Māori? Mō te ao Māori. Kei te pai, mea mutunga tēnei. Ai, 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 ai. Nē, nā te mea he, he tuatahitanga tēnei pea. Ki, ki taku nei mōhio, he tuatahitanga tēnei. He tutetute nei i, i a tātou. Ai, tika, tika, kua, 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 kua waimarie ahau i taku matua kēkē, nā te mea kua whai wāhi au ki te tuku karakia, ki te mm. Oh, me, me pupuri pea ērā kōrero. Hoi anō, tērā whakaaro o te tū o te wahine kia karakia e mīharo. I, i kōrero tātou mō tēnei take ā, i ngā wiki ki muri, arā mō te tū o te wahine ki te whaikōrero. Ka kī tātou, he matter of time tēnei, nē? Nā, ki a au, ā, kāore au te mōhio mehemea he matter of time te mahi karakia, erangi kua tīmata te ara, nē? E, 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 e whakamāori ana i te noho mai a te wahine hei mahi i ngā karakia. He ātaahua. Kei te play catch ups pea. Ko te kōrero a, a Pou i te, i te wānanga, he, he hapū, he tohunga. Mm. Ia hapū, he tohunga tōna. Mm -hmm. Nō reira, koirā kē te, te whāinga, nē? He mm -hmm. whakatū i tētahi tohunga ki ia hapū, ahakoa tāne, ahakoa wahine, mm -hmm. ā, hei whakaora i te iwi. Ā, me taku mōhio anō hoki, ā, mēnā ka titiro tātou ki ētahi o ngā, ā, o ngā tohunga i roto i ngā tau, ko ō rātou kaiako he wahine, ko ngā kuia. Koira, koira nē? tāna. Ā, Irirangi Tiakiawa, ko ana kuia ētahi o ana, o ana, o ana tohunga. E mōhio ana au ētahi o ngā tino tohunga o Te Tai Tokerau, he kuia ngā kaiwhakaako. Nō reira, ā, Tēnā, tuhia mai ō koutou whakaaro, e pēhea ana tēnei āhuatanga ki roto i ō koutou iwi, ā, mehemea e whakaae ana, e whakahē ana rānei, e pai ana. Kei te pai. Ei, ei, mēnā e whakaae ana, e whakahē ana, o he aha māu? Hoi anō. Um, e, e te whānau, uh, kua tae ki te wā e whakarāpopoto, e whakarāpopoto ai mātou uh, i te hōtaka nei. Um, nō reira, e, koia tēnei ko te hōtaka tuangahuru, e, kei te aha tātou? Uh, a, haere ake nei. A, akune, anei pea te, te, tētahi pātai e hāngai tonu ana ki a Matariki, he aha tō Toho resolution. Mm. Ā, oh, ai, pai. He, well, ko te, um, kia kore e tino pokea e te mahi. Yeah, Koira yeah. tētahi, koira taku um, New Year's resolution Pākehā nei, engari, no, ka, kāre i eke. Tino pokea ana. Um, nō reira, kia kaha, kia kaha ake te whai wāhi atu ki ngā kaupapa a te whānau, koira te tino, um, taku tino whāinga. Mm. Ai, um, kei te kaha um, whakawhirinaki ahau ki tēnei kupu te mana motuhake, nē? Um, arā, e, e ki tētahi, i wānanga tātou te data sovereignty, nā kōrero mō te kai, uh, food sovereignty, time sovereignty. Nē? Kia ora. Koira tō mea, nē? Nā, e pīrangi ana au ki te ata uh, tīmata i te wānanga, kaua noho mō te time, arā, te wā kei a au, erangi ta, taku titiro ki te wā. Mm -hmm. um, taku mm -hmm. whakamāori i te wā anō hoki. Mm. Uh, taku whakamāui i te wā. Uh, Ai. koira Ai. taku aronga i tēnei tau e tū mai nei. Me koe? He aha rite ki a koe, Tungans. Ne, um, uh, kua kaha poke au uh, i tēnei tau. Mm -hmm. uh, kua parore haere ki te ao. Ā, nā reira, hei te tau hou ko taku tino whāinga, kia noho puku, kia whai wāhi atu ki taku pāpā. Āe. Ā, kia whai wāhi atu ahau ki au anō. Āe. Mea nui tērā. Āe, koe, nā reira, time sovereignty hoki, nē, tē, tērā momo. Ā, i tua atu i tēnā, ko te whakarewa ngā matua o taku whakaari pō. Oh, āe! Hei, hei, me kōrero tātou mō tērā. Āe, āe, īnei ētahi o tātou i haere ki te kite i a Hamilton, koinei. te, te, whaka, te, te kaupapa Māori. Āe. Tika. Tērā momo āhuatanga whakaari. Nō reira, Tika, āe, rawa atu ko. Kei te, kei te pēhea te haere o tō, o taua kaupapa, Kaz? Ā, me kī pēnei au, kua whiriwhiri mātou i tā mātou hunga whakaari. Ooh. Engari, ā, kāore e taea te whakahua. Oh. Engari, mēnā ka mātakitaki koutou i te kiriata o Whiturangihea, kei roto i tērā kiriata ētahi, tētahi tokorua, kua whai wāhi. Engari māku e mea atu ehara ko māu ko Shane. Āe. I a Montel hoki. I wā kōrua. See, koinei te take ka, ka waihanga hōtaka ahau. I te mea kāore ngā iwi e pīrangi i a tāua. Um, hoi anō, ahe. Hoi anō, ko tā mātou wānanga tuatahi hei te Hūrae, te, te wiki i mua i a Matariki. Oh, like, A tērā. Ai, rua wiki, uh, tahi wiki e tū ana. Ai, koina, ka, ka tū tā mātou wānanga tuatahi. E rima ngā wānanga, tokotoru rātou ki Hauiti Marae, tokorua ki Whāngārā Marae, nā te mea koina ngā hononga whakapapa. Ai. Ana, ka rua wiki anō ki te whakaharatau, ana, ka whakatūria uh, ki Tūranga, uh, hei te marama o Oketopa. Nō reira, he, he whakaari musical nei, he... Ai. He raps kei roto, he... Ai, rawa atu, he, ai, nā reira, he raps, he waiata, uh, He, he aha atu, koe o koe. Tino auaha. Āe, ka mutu, ā, ka taea e au te kī, ko Sophie Williams tā mātou, Āe. ā, yes. kai, oh, kua, kua kī atu he, he whiritoi haka, Oh, okay. te choreographer. Nice. Oh, okay, koe te kupu mō te, mō te choreographer. Nāku tēnā i hanga. Whiritoi. He whiri toi, nē, nā te mea kei te whiriwhiria i te toi haka, ko te haka dance ki a tātou te Māori. Kia ora, pai tēnā kupu. Kia ora, mihi mai. Hei, hei, i, i aroha mai, um, i maumahara au tētahi atu oku pīrangi mō te tau e tū mai nei. I haere au ki te wānanga panekiretanga mō te tira haere. Ka kī au ki a Kahurangi, um, he kaupapa reo tēnei. Ka taku rongo, ā, nā, ko āhua roa ahau e rongo, te korou pēnei, ā, nā, i tino rongo ahau e a Tīmoti e kōrero pēnei ana, ko te whakauru mai i, o te kupu ai ki roto i aku rerenga kōrero. I tae mai ai ahau, nē? He kaha ngā iwi ki te whakauru i te ai ki roto i ngā rerenga kōrero. E, e, e rere Māori anō ai te, te, te rerenga kōrero? Whakaaro ahau, Koirā taku pīrangi mō tō mātou whānau te whakauru mai i ērā momo kupu ki roto i ō mātou rerenga kōrero. Kia ora. Me te, me te whakawe, me te, me te, uh, muku i te mō. Āe, āe, me te, ia, ia, me tērā. Muku i te mō. Me tērā pūrangi. Whakarewa i te āe. Ki te kōrero, ka hoki ki te kōrero a Anaha nei e whakamāori i ō tātou kōrero. Āe, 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 āe. Hoi anō. Rawe. E, e hoa mā e tino mihi ana uh, ki a kōrua, otirā ki a tātou. Backcam. Tino mihi ana ki ngā iwi nei. Um, Hoki ki te backcam. Āe, mihi ki ngā iwi nei. Kia ora, tēnā koutou, te hāpai ō. Āe, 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 e mihi, e mihi nui ana ki, ki ngā iwi nei, ā, e pēhi ana i ngā pātene, e whakarite ana i ngā pepa, kāore, ā, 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 ngā iwi nei, pānui ngā pepa, hoi anō, ā, e tino mihi ana ki ngā ringaringa, ki ngā waewae, ki ngā tāngata katoa. Mihi ana ki a Whakaata Māori anō hoki, i manawanui mai ki tēnei kaupapa, ā, you know, ahakoa e. E manawanui nei ki te terenga tuatoru anō hoki. Ui, ui, ui. Āe, āe, hoi anō, ā, e tino mihi ana ki a koutou katoa, ki a tātou katoa. Ā, koutou i mātaki i tēnei hōtaka ia te wiki, ia te wiki, tuku mai i ā koutou tākupu, whakaaro, ērā mea katoa, tēnā koutou, nā koutou tēnei kaupapa i tū rangatira ai, nō reira e mihi ana. Um, he mihi anō au? Ka kōrua? Taunaki ana i ngā kōrero a Shay, tēnā koutou katoa. Kia kaha ki te pōti. Kia kaha ki te rehita ki te pōti. E, e tīhoi te toru marama e tū ana, e, e toe ana ki te rā pōti nui, nō reira kia kaha tātou. Nō reira, toi koia, nō reira hei kupu whakamutunga māku, otirā mā te hōtaka, tēnā koutou, kia ora koutou i ō koutou kāinga, Mānawatia a Matariki. Mānawatia a Matariki. Mānawatia a Matariki. Ka kite!